We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police come back! Come back! Come back! Assam Police come back! Come back! Come back! We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police come back! Come back! Come back! We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police come back! Come back! Come back! Assam Police come back! Come back! Come back! We want justice! We want justice! We want justice! Roya Ronghang হত্যাকাৰী arrest কৰক! Arrest কৰক! Arrest কৰক! Roya Ronghang হত্যাকাৰী arrest কৰক! Arrest কৰক! Arrest কৰক! We want justice! We want justice! We want justice! Assam Police come back! Come back! Come back! Assam Police come back! Come back! Come back! Roya Ronghang হত্যাকাৰী arrest কৰক! Pini arni nangtum aphan report longlo ma lason, postmortem report lapen labangso karlitang alangliphan, kepatsi atum aphan. Pini arni an sitame longlelang, pini pen nithom an kechoklo, ladak thana atum nelitum aphan nangchaklo, nithom nangji pulo mati, lasi nithom an choklo sitame pini arni an sitame jo kepathi amonit aphan an tame nanglongpi thekthelang, lasi atum ke pini kelongvek nangpo, lasi me ako kelong nangpathipivek lo, pathipivek lo, lasi amonit aphan komat sita pathipi ma lang, pathipivek nangji lapen longvek nangji. Nelitum ke lalo la pini kevang achisong. Arleng non pa ason non, komat sita pathipi ma laphan ke pathipivek nangpo lalo neli amen ke. Pini arni an sitame jo thana pen sitame report nelitum aphan 15 days an nangji pu, pini an sitame itum aphan report, nelitum aphan postmortem a-report sitame longlelang. Lasi itum aphan prapjin pen laso report aphan laso lapen la komat si kepathi ma lapen la pathipivek, lapen la palongvek oi. Nang jok nang lo pute ladak police nangne, Assam a-police nangne, forest nangne, nelitum aphan ajat nangne. Ne ma sor ke meeting kedun nasi ke hem kachevang mesi ke thi komat si pathi ma lasi, komat si nangpathipi ma la nangripivek oi Karbi Anglong atum Autonomous Council pini arni an ta kopisi kangsamrilo, pini arni an ta kopisi kedo ajoilo. Ne sopo ta bi-ek lang, ne ke ningkan kethom pen lang koson ne chala po. Ne sopo ta bi-ek lang. Nephan pini arni an ta nephan tang kerap avelo ma. Lasi CEM Tuliram Ronghang nangpi apotsi nangkangsamrilo. Lasi nangvang ala dani tang achisong along patledun ra. La komat si kepathi ma laphan nelitum aphan nangpalongpivek oi lapen phasi nangpipivek oi. Nelitum aphan ningduk ning-oi nangkepatot. Lason nelitum aphan. Laso apotsi ningkan niyai lagi lapen nelitum longvek nangpo, nangpathipivek non. Phasipivek non, chorni ne cham noi. Anlo lam ke. Justice! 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 Oi, sir. ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। হত্যাকাৰী ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। Justice! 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 ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। ফাঁচি দিয়ক, ফাঁচি দিয়ক। Pen nangtum aphan kopine report longlo ma? Ha, report ta longlelang. Pini nangtum kachesong aputhak nanglitum tha. Pini kechesong ke nelitum ke la long nangpo. Nahok pen seta nangri pidun nangpo police atum seta. Lasi neli ke ekdom lo. Oh, lasi longvek nangpo pini ke. Oh, ako longlo pute pathivek nangpo so monit aphan ke. Nahok pen seta me rivek nangpo. To, ningje no oi ta. Oh. Nangtum apor chipi pen dak labangso keduk kesung along nangcherap chetodun apot. Lasi pini nelitum dak protest nangkok labang ke kedamtang alangli akorte Rovelson Ronghang alangliphan pangthekthekthe atum apran karmutdet ajok. Pini arni an tame nipli chok-et sitame thang aklu longle, thang alam longle, laso apotsi nelitum pini vang nangkoklo. Je police atum klem thekthe pu labang pupe sitame kopi apotsi klem thekdet tenta klemkledetlo. Labangsi ning keduk. Mane therak meme. Maldar amonit aphan le kilo plot ke nelitum ning dukpik. Laso ning duk pini nangchepaklang aphansi nelitum dak vanglo. Lapen pini dak kevang atum an sitame mane kijui aphan le kevang kali, dak nelitum akangsai longvek nangji, nelitum akorte Royerson Ronghang aphan niyai longvek nangji pusi kevang. Non la police atum pen kopilo nangchechak det? Police atum pen nelitum aphan a-date nang-endunlo, pini penap pusi a-date nang-endun. Sita nelitum pini penap abang ke inghongpo. Pini penap chot kali, nelitum Deobar an ke inghongpo. Deobar an inghongpo, Humbar arni an jongsi nelitum thangnat longle pulote, nelitum sodak pen chesongpo, lapen nelitum dak kachesong mane, jitialoke hala kepathivek pangthekthekthe amonit aphan nep longle tik abang nelitum dak pen thurthe pu abangsi nelitum labangso nanglitum a-channel along abangke nelitum la-ansi lamchak. Akesung pholok pute Autonomous Council si daito chen nangji, lapen Autonomous Council pen kopisi non kedamtang step denglo ma, labangke laso labangso kesung po Maldar amonit aphan justice an pisi ke alangtum step kedenglo ma, laso abangke prapjin ba alanglitum nangchepaklang nangji pu abangsi pulo. Rat athengno nangchepaklang nangji. Jongsi klem thekthedet, alangtum thangnat klemkledet pulote Autonomous Council along chari pen kopisi ale dolang. Ilitum chopahaidun pen pi ale si dolang, lasi non abangke neli ke appeal thulo, alangtum vangra, laso labangso ilitum akorte aphan abang ingsai pipe metha, lapen la justice palong pipe metha pu abangsi neli Autonomous Council aphan ta, abitung aphan ta, a-Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan alangliphan choningri, chordom kru pensi choningrilo, laso akesung along pen pajoktha lapen laso akesung along pen akangsai pipitha. Mo office name kepho phedetji, lapuson keklem haihedetji aphan alangli sodak pen ingsai pitha pu abangsi neli laso channel pen pachinilo. Nangtum pini arni la-an kachesonglo, kedamtang arni pen name chesonglo, pini an chesonglo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council atum kopine anu kacheden lapuson arjulong ason, nangtum arjulong ma? Nelitum abangke high level abangke chinidunde, kopi dong klemde. Sita ningduklo pini arni tame nelitum dak kachesong arat atum athengno abang theklongledet. Laso apotsi ningduklo, alanglitum vangra jakong nangpidun asonte. Man pen dak det kalilo, Kakojan arat det le, korte det le kesung kali, kepho kali. Ilitum Karbi Anglong arat atum vangsi dak nangchesongdun nangji pulo. Lapen neli laso channel hoi, nanglitum channel hoi pen neli pachini kangtung abangke non kevangji Humbar arni. Humbar lo lipungte 1 tarik puripo bo. Niphai 1 si puripo April. Laso arni abangke nelitum kachesongji. Kachesong mane justice longle tik mane nelitum kachesongji apotsi. Halaso arni abangke Duarbagori adang thepi amonit sitame, ilitum Duarbagori angkang a-Karbi, ilitum akorte Royerson Ronghang si apran dam nanglo apot alangliphan akangsai kepipiji aphan ke alangtum sitame dak Duarbagori arat sitame nangcherapdun nangji. La-an chot Duarbagori chot chot kali, Karbi Anglong adangpi ke kedo-an social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, kaprek kaprek organization pen sitame alangtum ta vangsi nangcherapdun nangji pu abangsi neli labangso nanglitum a-channel pen neli kachoningriji nening hang lapen sodak pen alangtum achoningri abang lalo, nangtum vangra nangchesongpidun tha. Anut kaprek kali, ilitum akorte si bang pathilot ningduk meme, lapen alangliphan justice pini arni ta longledet, lasi kepalongji aphan nanglitum ta vangtha pu abangsi neli choningri. Team Karbi Anglong pen pini arni anta dak vang pelang. Non kachesong meta chunchilang pen Team Karbi Anglong dak vang nangji pusi puji ma nangtum ahin pen koson nangtum sodak pen. Nelitum ke pamo heta neli kechengsi ningjelo. Je nelitum ko-an chesong sitame dak Autonomous Council along arpu kedo atum inut ta theklongledet. Kopi pulo. Labangke neli pamo pulo, non sitame alanglitum non Humbar an jongsi chokcheret pulote, nanglitum masi pine dak akesung dokok sa Karbi Anglong Autonomous Council pensi daito chen nangji. Pine dak kopine dokok, mane akesung dokok sa alangtum si daito chen nangji. Athe dak kevang ke mane konane amonit kali. Nane foreign pen le kevang kali, nane kopine pen le kevang kali, dak Karbi Anglong arat si kevang apot, Karbi Anglong arat si nangchesong apot, Karbi Anglong arat aphan nangtum nangchelangdun nangji. Pini arni dak kachelang vangvedet pi pulo. Pini nelitum dak kachesong ke keba alongsi chesong, dak Golaghat district arlo si chesong. Bokakhat police station alongsi chesong. Pi pulo pini arni ta avedet. Lasi non jongsi nini an adet nang-endun pen jongsi nangpachun pirek thedet. Non kevangji a-Humbar arni kachesong abangke jongsi thangta klangkledet pulo laso kachesong abangke netum ke choche junje pen sitame